Sangrong salo Komla Sagorni Debipur Rwngnok nokhlao PM Kisan Samman Nidhi tei PMAY ni sep sa manairokno twiwi kaisa khapang khulasa panda khlaijakha. O pandao manjagwi kha Montri okrani barja yakarnai Biplab Kumar Deb. A salni pandao watwi nobar manjagwi Biplab Kumar Deb bai khapang khulasa manjakna bagwi kwbangma borokrok kuthumlai phaikha. Kogono tongo, dengki chuknohao thangphano mai sugo. Montri okrani achukthai yakarwi phainai Biplab Kumar Deb bo obo haino montri okrani achukthai yakarwi rikha. A kokle kubuino, phiyaba bini sakao lukuni puitu tabukbo kwmaya kho, puitu tongo hwnwi simi sakai chugulak. Biplab Kumar Deb nono borsa khlaiwi tongo hasteni lukurok, o kok sakai se chuknai. Obo haino kha khlai laio kwbangkuk borokrok sal kolok romwi yaksi hapang hapang naikolwi tongphuru kha thwilaijak hasteni lukurok. Corruption thwngrwkni gundarok bai tekto rijakma soiwi ma tongo lukurok. Abo twi jorano lukurokni jwngjalni khoroksa phiyoknai wngwi bacha phaikha Biplab Kumar Deb. 2018 bisio churma wngwi ma thangkha kwchakni bodol Biplab Kumar Debni chaitokmung bai. Aphuru Biplab Kumar Deb kok rima tongo, kaham hapang tei lukurokni hamkrai khlainai hapango phaiwi abono sopungwi rinai. Aboni bai bini sakao lukuni khakhamung teibo bangsana nangkha. Hasteni jotto beremni borokrokno hamkrai khlainani bagwi juda juda samung bwtangni yapri nakha. Aboni yagulo bodolni kahamno uansugwi montri okrani achukthai yakarwi rikha Biplab Kumar Deb. Haiphano lukuni hamjakmung thopsa phano komiya. Sangrong salo aboni phurimung wngkha Komla Sagorni Debipur Rwngnokni nokhlao. A salo PM Kisan Samman Nidhi tei PMAY ni sep sep manairokno twiwi kaisa khapang khulasa koklam panda songchajago. O pandao manjagwi kha montri okrani barja yakarnai Biplab Kumar Deb. A salni pandao watwi nobar manjagwi Biplab Kumar Deb bai khapang khulasa manjakna bagwi kwbangma borokrok kuthumlai phaikha. 2018 9 মার্চ থেকে এই সরকার পথচলা শুরু করেছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে ত্রিপুরাতে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার প্রথমবারের মতো আমাকে মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব দিয়ে আপনাদের আশীর্বাদ নিয়ে আমি কাজ শুরু করেছি। বন্ধুরা, ত্রিপুরাতে আগেও সরকার ছিল, এখনো সরকার আছে। এই সরকার জনতার সরকার, এই সরকার বাই the পিপলের সরকার। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে লাগাতার এই সরকার ত্রিপুরার জনতার জন্য সময়ে সময়ে বিভিন্ন স্কিম নিয়ে এসছে। আজকের এখানে প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি, এই বিশালগড় ব্লকে বড় মাত্রায় প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধির প্রায় 5831 জন বেনিফিশিয়ারি রয়েছে। আর তাতে প্রতি বছর 6000 টাকা করে তিন কিস্তিতে 2000, 2000, 2000 করে আমাদের কৃষকদের কাছে পৌঁছে যায়। বন্ধুরা, আগে যে 25 বছরের টানা সরকার ছিল, সে সরকার নামধারী কৃষকের সরকার, খেতমজুরের সরকার, মেহনতি মানুষের সরকার, চা শ্রমিকের সরকার, গরিবের সরকার, এই স্লোগানগুলো কিন্তু রাস্তায় রাস্তায় দেওয়া হতো সেই সরকারের মাধ্যমে। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার আসার পর কৃষকদের আজকে রাস্তা হাঁটতে হয় না। কিষাণ সম্মান নিধির জন্য কোনো কৃষককে রাস্তায় গিয়ে আন্দোলন করতে হয়নি। কমলাসাগরের কোনো কৃষক যায়নি মোদির কাছে যে আমাদের জন্য কিষাণ সম্মান নিধি নিয়ে আসুন। কেউ আসেনি আমার কাছে যে কিষাণ সম্মান নিধি নিয়ে আসুন। কাউকে রাস্তা হাঁটতে হয়নি, কাউকে বৃষ্টির মধ্যে ভিজতে হয়নি, কাউ রৌদ্রের মধ্যে যেতে হয়নি, কাউকে আন্দোলন করতে হয়নি। अपने आप ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় 2,35,000 কৃষক পরিবারের কাছে Biplab Kumar Deb tabuk montri okrani barjao kwrwi, haiphano bono nainani bagwi, bo bai kok sanani bagwi lukurok obo haikhe rwtharwi phaima abono phurimung rio haste lukurokni. Aro Biplab Kumar Debni luku hamjakmung ajinani haino agini hai tongwi tongo. Bureau Report, Kokkhorang.